kilip kengori fúniyum. Hono fottí giya gorí de no, derasa diba, de guruf derasa gorí, hé guruf ma ekka ekkena fúni di diye. Onora somojdar báiyain, imandar báiyain, sobse foila añára hotá hoói de híinor mazé onoráttu báfa foribó. Te manúic íba endilla hotá kiyá hoór, yíanor mazé gola foribó. Ar hotá hoódde híin, iín hotá hoó kiyá forer, discussion gorá kiyá forer? Zitará no buzér, hítaralla hoódde. Hono ducmoni gorí hoódde no, ítar bálailla hoódde. Tóile zitará mumin báiyain ókkol asé, hítara honodin guccá no óibo. Kiyá? Hínde mumin goijjé de no, cóitan ókkole, munafik ókkole goijjé de na. Te zedún hotá hoó, ze báiye zedún hotá hoó, híte híin mumin ókkolore hoó de no. Ziín no buzér hítarare hoó de. Uggúa báiye yíanor mazé hotá hoó de, iín fura koumor uore forer. Honodin ói no fare. Fura koumor uore honodin no foribo. Tuñí sóiyi ódde óile tuáñr gar uore kiyólla foittá? Tuñí yó zodi héçe bazi giyó goi de óile tuáñttú furibo. Hétolla soboror madda. Soboror madda, yián dilor kolbor mazé golaibálla kucíc goró, yián ekkán beci boro. Allaye Kuranor mazé hoiyé, "Innallaha ma'as sabirin." Soboror madda híyan zodi golai faro de óile, tuñí nobir sifot ekkán dilor mazé kolbor mazé golai faijjó de. Soboror madda golai faijjó de óile, tuñí nobir sifot ekkán tuáñr kolbor mazé golai faijjó de. Héndilla ekkán, ekkán, ekkán dháñgori gorí no faribá. Aste aste golaibálla kucíc goró. Toi Allaye Kuranor mazé nomaz sombonde hoiyé, nomaz bana foille no óibo. Nomaz foittí tuáñttún din Islamor torika loi sola foribo. Din Islamor torika loi soli, haram halalottú basi nomaz fora foribo. Toi nomaz tuáñr iíne haz goribo, nomaz iíne tuáñre fasikittún, fussakottún basi fariba. Toi hétolla hoóidde, mor báiyain ókkol, sobse foila sobor, dusra lombor nomaz. Nomaz foriba de híba, tuáñttún dinor mazé fañs okto nomaz, fañs okto nomazor de asé okto, thaim. Tuáñttú rutin banaiyóre kolbor mazé raká foribo. Tóile tuñí nomaz foriba de, nomazor moza aibo. Tuáñttú nomaz zodi foittó mone hoó de óile tuñí buziba de, tuáñr imanor mazé ki aiccé? Takat aiccé. Foittó mone no hoile buziba de, mui beci dure giyóm buli. Hé hotálla sobse foila haramittún basi, onorattún nomazor de asé ki gora foribo? Ehtemam gora foribo. Oktor uore. Híyan faijjó de óile, diyan faijjó de óile, tuñí kamiyab. Hé hotálla, ze hono hotá hoiyum añára, añárare mumin ókkolore hoódde no iín. Zitará buzér, dinore zane, ítarare hoódde no. Maincé gali gulij goré, rong goré, reng goré. Te híin onorá gar uore aníyore guccá tuli, guccá awaz do de híin. Uán de gola tani tani hoilá. Yiántu bái eggúa safai deddiya. Aññí ende tarár fúañti faijja hísafe áñçi diya. Hén hoiyé de yián. Ki hoiyé de? Aññí honó dolo nogorí, aññí One mikká no zai. Lekin ze manúiccúar nam dóijje Zubaijja naki, aññí tarár fúañti áñçi faijja hísafe. Hén hoiyé no? Ki hoiyé dé? Eto buzóinna, eto zanoinna bolot guru ókkol, yían ki hoiyé dé íte? Tui gom manúic hoódde no né? Tui sádaran gom manúic, tui honó dolo no gorós. Tó tui íte Zubaijja hoóde, fálana hoóde, nam dóijjodde manúic hínor nam óiye dé tui hoói faros né? Hoói farodde no né? Manúic hínor gom nam óiye né bodnam óiye tui hoói faros. Tó tui manúic hínor fúañti áñçor kiyólla? Cóton máde tui manúic hínor fúañti zettót áñçor, cóton máde 5% óile zanibi tui. Hone maijjé dé yían. Hotá buijjón né? Torgán tui ricú di félaiyós. Hotá no buzós? No, aññí tarár fúañti faijja hísafe áñtto hoiyé dúa. Sai, hókumotor hañsé zaiyóre tui hotá yían hoi faros né? Tui ekeral gorí féillot diya hókumote endilla lekíbo. Baade toré loi cúruk kélaibó dé. Hone maijjé dehái dé. Ei, bekufor candal ókkol. Sur gorí no zaile tuáñra sur hone goittó hoiyé? Dhahaiti gorí no zaile dhahaiti hone goittó hoiyé? Tuáñra haré maijjó dé? Koumor muúntu sáfai dó, accá, tui ebbe sáf buzilam. Tui sáf, tui no maros. Ene maijjé dé íba dahái dé. Toi baade na tui sáf óibi, zibá maijjé, ze maijjé manúic íbaré muúntu aní dé, íte maijjé dé yían hoóga. Toi na tui sáf ói zaibi goi. Ene, ya tui tarár fúañti áñços, honó dolo no gorós, kessú no gorós. Ene? Eé? Hoói faribi né tui hókumotor muúntu hotá yían? Tui nize baze ekeral goijjódde, yían hókumote hoikká lekíbo dé honné bolot guru, tui nize baze ekeral goijjódde yían. Tui ful cíyar dé yían, tui ful goba boni giyói yíanot. Hotá buijjón né? Yían toré hókumote hondilla nelaibó fanné, noóile tui maijjódde yían nelaibó hámaká, noóile manúic dahái diya faibó. Kiyólla tui tar fúañti dol no gorgói, kessú no gorgói, áñttódde hétolla, hén hoiyódde hétolla. Sur gorí no zainle beçain sur hone goittó hoó, dhahaiti gorí no zainle dhahaiti hone goittó hoó, bormaci gorí no zainle bormaci hone goittó hoó. Eé? Ebbere beçain somaj sera manúic, leidar sera manúic, hókumot sera manúic, mone zeén mone hoó hén goródde no beçain. Tuáñra maijjó dé íba ki manúic maijjó dé? Gola thani thani hoódde, ARSAr fuainde maijjé hoói nizor bídiyo ma gola thani thani hoódde, yían haré maijjó dé? Yían sáfai haré doódde, bisar halla goittó? Bisar ki íballa goittó, ki tuáñlla goittó? Tuñí bisar haré doódde? Tuáñr bisar de tuñí gorí féillo, tuáñr sákki de tuñí di félaiyó, tuñí nize baze ekerar gorí félaiyó, ar bisar kalla gorá foré tuáñlla? Aññí ítarar fúañti eéñde áñçi di, héen hoilá de noó né? Hotá hoói zano né beçain, sur gorí zano né? Aññí, tui eéne kalla áñçibi? Gom, tui sádaron manúic hoódde, gom manúic hoódde noó, íba tor bái ók, tor baf ók, tor maa ók, tor bóin ók, tor cúddor bái ók. Te hóraf óigiyé dé duniyar mazé moicóre tui tar fúañti kalla áñçibi? Tui gom maincór fúañti áñçile tor gom nam óibo dé. Hotá buijjó né? Bála nam óibo dé. Hóraf maincór fúañti áñçte né ebbe tui kessú no gorór, tui badi giyói goi éçe. Tui hóraf maincór fúañti ki áñçor goi? Tui zanodde noó né? Tui gura nunu né ki? Naki gura futu óiyodde? Eé? Gura fuainde hoibó né tui hoiyodde hotágan? Gura fuainde hoibó né? Aññí tarár fúañti áñçi dé. Aññí honó dol no gorí, honó kessú. Hín ki hoiyodde tui? Te ar maincór koumor muúntu ar toré sáfai kalla diya forer. Tui de hoói félaiyós. Kiyór duk faiyé, keéne iín hoçé gil, bóutoré bout dhoilla báfor dhoilla aiyér. Lekin iín nuaití ekkán hákikotor mazé zaa foribó de niya buzá zadde eriya. Hákikotor mazé zaití hon rasta báiyaré zaa foribó de torika íbaré affán nai bá buliyaré acá ummid gorír. Toi baade de asé iín mosolla hál za kessú dóro duk faiyé, moijjé, maijjé, dóijje, iín de asé foijjé, essé nai, muckila. Iínor ekkán hál zodi añára Rohingya hísabe Musolman hásiyote tuaidde óite gile faiyum. Kiyólla? Arkanor zobinot asé de héçe de asé becá beci gobila no, gobila hoilé guccí héndilla dóriba de eriya. Tendilla dóriyaré de asé, onoráttu aicáiba hon Aliyong Mop ei fukkulor tóile de asé, hé manúiccín, hé farar manúiccín de asé, yián ki mosolla endilla tuaiyaré de asé, dola goillé tuáñra gurú fottí kessú hál ói faribó de endilla dahá zadde eriya. Tóile de asé héçe mosolla iín hál óiti hom farar, haró nati, haró fúti, kiyó duk faiyé de keén, éngorí hál gorí faribá de, héndilla torika loiyaré hál gorí faribá de. Noóile eçé zudi cé eéñte gurúfor mazé ezzone hoibó de diyum, ar ezzone hoibó de nodiyum, ar ezzone hoibó de hákikot endilla, ar ezzone hoibó de de asé ite fáth, e fáth endilla aizagói. Hé hísafe ze fáth óibo uggúa, lekin de asé zibá niki uggúa hákiki Arkanor zobinor fuainto iín. Iínolla, yíanolla zodi Arkanor zobinolla zar hók te adai goródde ói gile, to manúic híbare hámaka, yá hámaka tuaiyaré tuáñra ze farar óiba, tóile hé farattí manúic híinoré uddúa mocorar mazé loiyaré bútore golaiyaré baade de asé tuáñra héndilla de asé manúic muúnti aiyaré éngorí ham gorí faribá de noó. Kiyólla Rohingya zati bái hísabe ruwa. Te eddúror mazé tuáñra ibá fola fáñthor manúic, dosra fáñthor manúic híin de eéñte honíke noó sinó, íin óiti hámaka de asé. Endilla torika boni aití de asé hámaka. Ze ze farar, hé farar héndilla gorí neeli aá foribó. Toi baade de asé manúicottún dil gamibó, ar de asé zobini Arkanolla beggúne to mehénnot gorór, thík asé. Lekin héçe de asé kessú mehénnotor bútore de asé ondilla hodún ham accíl age. Ehón de asé ham híba, eéñte de asé háwar uottí guli mari mari ere bout dhoilla dehá gil, bout dhoilla fathi yó fúna gil, lekin híinor ham no dóro. Hé hísafe hákikotor muúnti aniyaré tuai taiyaré onora beggúne endilla de asé ei mehénnot gorí zaiba buliyaré acá ummid gorí diriya. Híba añár baf ók, añár bái ók, añí ze farar manúic ze faijja, hé faijjattí ham ín de asé torika ínoré apna foribó. Ar zodi fukkulor manúic iíne honó no apnaibó, iín de asé héngoriyaré tágode óite gile zulúm dinottí dini de asé bari aibó de héndilla buzá zar. Zulúm honó añáráre Mogé dume goríbo de hén honó no. Zaré te zulúm goríba de héndilla buzá zar ni báiyain, hé hísafe hákikotor muúnti aní tuáñrar uore, añárar uore ziyán niki, añára yó uggúa musolman hásiyote, añára yó de nobir mirasdar héng hoidde nai. Beggúnor uore foroz óiye. Hé hísafe rasta íba loi tuaiyaré musolman hásiyote héngoriyaré de asé ham, de asé híinoré tuaiyaré loiba. Loi baade iín kiyólla tuaitó hoidde héng hoddé óite gile ekkán Arkanor zobinor girós bana foredde añárattí. Noóile añárattí honó oinno gín hegaret gorí, ongori, engori aré de asé, iín honó kessú bonibar héndilla nái. Tóile torika iínottí tuáñra hoóidde torika ibáttí mocora didde ibáttí kessú neela faribá de héndilla dehá zar. Ar zodi se hé rastar mazé zodi agor agor sáhaba ókkolor torika íbar mazé zodi nuaiyó de óite gile tuáñra nizoré nize añára hálak óiyum de héndilla buzá zar. Ei hísafe onora beggúne ekka kucíc goríba buli añára acá ummid gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.